Croeso i Brew yn y bar, a dwi wedi cyrraedd Sir Ceredigion i ymweld â Clwb Rygbi Aberaeron. Nawr, gweithio fy ffaith bod Cymru allan o'r cystadleuaeth, mae rhaid ni cydnabod bod ni gyd i mwynhau 4 gêm o safon a oedd yn cyffroes ac yn agos yn y chwarteri. Oes yna gêm well i ddod yn y rownd gyn-derfynol? Pa gêm ych yn edrych ymlaen i fwyaf ar y penwythnos? De Africa a Lloegr fi di. Fi'n credu fi di'n real, absolute serious crunch match, loads of big hits, digon o rygbi'n cael ei ware, a fi'n credu falle reith De Africa good job yn nhw. Pa gêm ych yn edrych ymlaen i o ran y gêm cyn-derfynol? Wel, y ddwy gêm, ond mae dyn nhw lot i ffywlanu o'r gemau nos ar nhw a nos sil, oedd y gêm yna yn rhywbeth arall yn nhw. Hysbyseb gwych i rygbi. Mae'r tournament i lan i nhw i golli fi'n credu. Sy'n lan newydd o South Africa. Bydd neis bod gweld Fiji yn semi-final gyda gwir. Mae nawr England yr unig tîm o'r Hampshire y Gogledd yn yr rownd gyn-derfynol. Bach o sioc i pa barth lle. Ond, oedden ni'n mynd i cefnogi nhw nawr? Na. Wedi clywed digon amdano, mae 1-7 dyn yn y garfan. Yeah, a bit of banter, of course, but from me this time, luckily. Sometimes it's been reversed, obviously, for a lot of time, actually. I'm trying to check if you've got an English jersey underneath there. You haven't. I was looking for it, so I couldn't find it. So that was on mind. Yeah. When they said the crew was down here, I thought, I'll bring my England top down. Fi gael bach o stick. Fi'n ffansio England i Lloegr i troi lan. Falle ddim ennill, ond fi'n disgwyl fod yn gosach a beth mae'r bookies yn gweud. Bookies yn gweud 12 points for Africa, so fi'n gweld Lloegr yn troi lan no sadwn. Chwaraewr gorau pencampwriaeth i Cymru? Wel, fi'n gweithio yn yr un ysgol, a Mr Jack Morgan, sy'n ar ysgol fi'n gweithio ar yn y bryd, so mae'n rhaid fi gweud fe. A na chi gic gan Jack Morgan, mae'n wych, mae'n beistrawgar. Fi'n credu fel unsung hero Cymru yw Nick Tompkins. Tompkins yn ei chwrstoddi, dros a llinell llais, ac yn cyrraedd! Nick Tompkins! Jack Morgan, no doubt wedi bod outstanding. Fi'n credu sy'n Cymru wedi mynd ennill fos diwetha, bod 2 gêm arall fe, o siawt fe fo player of the tournament, fi'n credu, fe mor dda yna. Mor syml â hynny, a Jack Morgan sy'n ei gael e. So, Morgan, os yna yw negeseuon dymuniadau gorau, wrth gwrs, i Lloegr yn y byn De Africa? Dim yn gwybod. Dim i hwn. Hey, we won our quarter final, don't you worry. Dan Bigger, wrth gwrs, yn ymddeol, pwy ych chi'n credu bydd the next in line i'r throne? Mae'n rhaid gweud ar ôl gêm, ond Sam Costello, gyda ro amser y fe, ac byddai'n dod i'r brig yn credu. Mae fe'n anodd, fi gath Sam Costello bach o amser caled ar diwedd y gêm yna, ond mae fe'n ifanc, so deithau fi'n credu. Mae Lloegr wedi cyrraedd y rownd cyn-derfynol, felly unrhyw negeseuon i Danto falle? Thrashad. Thrashad. Unrhyw beth nôl i negeseuon ni? Swing low, sweet chariots, coming forth to carry me home. Brilliant. Diolch i Clwb Rygbi Aberaeron am y croeso cynnes. Mae yna dal i fod awch am y gystadleuaeth. Mae un dyn yn enwedig yn hapus. Felly, ymunwch â ni am benod nesaf o Brew yn y bar. Pryd byddwn ni yn Maestr Celtic am y gêm Seland Newydd yn erbyn yr ariannin.